Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, anda kan ad d-nawi ahil n tedwilt-nneɣ n tmeddit, akka tettwalim ffɣeɣ-d ar berra s učapu n ukubuy. Tameddit akini ad d-nawi tadwilt-nneɣ, micro ouvert, ad d-nawi ɣef les finances, les finances n la JSK, d acu yettwaṣerrafen, acḥal yettkellif. Nehder-d yiwen imḍebber, Mass Nassim Ben Abderrahman, le DG n la JSK, yerra-yaɣ-id kra n leǧwabat, xas ur t-id-nsejjel ara, meɛna yefka-yaɣ-id leǧwabat, kif ara d-nawi, ad teẓrem acḥal yettkellif déplacement, anda diɣen yella wanda tettwaɛawen la JSK, comme l'Algérois. Ad d-nawi yella yiwet di ttiɛad ɣef 9 n yiḍ d asawen, ma tebɣam ad d-tekim, ad d-nawi akkit ɣef wayakini, les finances du club, amek, comment ça marche, acḥal d-ikecmen, acḥal d-ǧǧin JSK, ur d-nettak ara les chiffres, mais ad d-nefk des ordres de grandeur, akken qqaren s trumit. Ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ ihi ɣef 9 n yiḍ d asawen. Ma d tura, ad ken-ǧǧeɣ s kra ṣubbeɣ sakini, ad d-neṭṭef kra n ttṣawer n la ville, akka d-tettwalim, aql-aɣ dakini di la place akini umi qqaren, semman-tt ɣef yisem n Ṭaher Ǧawet, Ṭaher Ǧawet i d-yennan lmaqula-yakini i d-qqaren, awal-agi i d-yenna: avec ces gens-là, si tu parles, tu meurs, si tu tais, tu meurs, alors parle et meurs. Ṭaher Ǧawet, 1954, yettwanɣa s leɣder, aseggas 1993, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, voilà, aql-aɣ tettwalim-d la ville Tizi Uzzu, akka i d akini, ur ẓriɣ ma tsellem-d neɣ xaṭi, ma ur tsellem ara, c'est dommage, d acu i d-wwiɣ akkit, mbeɛd ad nvérifier. Aql-aɣ ihi srid d akini deg ubrid-nneɣ ɣer lqahwa-yakini, cafétéria de la jeunesse, anda yella Mass, nezmer ad awen-id-nesteqsi Mass Buxari, atah dakini, ad t-id-nesteqsi. Xir fell-awen. Ad k-id-sɛeddiɣ direct. Direct. Attan en direct. Mass Buxari, lɛeslama-k. Ça va, bxir? Tǧehdeḍ akkit? Ça va, alḥemdulillah. Aql-ik en direct. D acu ara ɣ-d-tiniḍ di JSK? D acu ara k-d-iniɣ? Mazal ad tettabaɛeḍ. Wallah. Truḥeḍ kan lestad taggara n le championnat iɛeddan neɣ xaṭi ur truḥeḍ ara? Tzemreḍ ad truḥeḍ. Ih. Mais tettabaɛeḍ quand même, hein? Amek i tettwalaḍ atan tura l'attaque, ça va, hein? Ça va, ça va, l'attaque, ça va. Wwin-d aberkan-nni yelha cwiya, ça va. Oui. Oui. Inchallah, inchallah, aseggas-agi, inchallah, balak, on va faire quelque chose. Imir rebḥen akka s 3-0, ça fait plaisir diɣen, hein? Ça va, ça va. Ilaq ad nsers iḍarren ɣer lqaɛa. Faut pas vraiment nerbeḥ, yeɛni. Ah, c'est vrai, mačči yeḥma diɣen. Non, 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 ilaq ad nsers iman-nneɣ ɣer lqaɛa. S leɛqel. Eh ben, très bien. I kečč, ça va, oui, vous allez bien? Alḥemdulillah. C'est bien, kulci bien. Ɣer Murad dagini. Oui, voilà. Ṣaḥa. Kun teddum neɣ ur teddum ara? Teddum neɣ xaṭi? Xaṭi. Nekkini kan barakat, xas. Maɛlic. Voilà. Chauffeur la JSK. Chauffeur la JSK. Eh oui. Yeshan yexdem dinna, mazal-it. Bien sûr. Si lbeɛd kan, ha? D lɛali. Akka ad d-tasim. Merci imi d-tjawbeḍ, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, hein. Donc, akkagi. Di tura ad kemmleɣ s učapun-iw, ad kemmleɣ lehḍra, ad lḥuɣ ɣer dihin. Ad k-iɛin Rebbi. Ha? Attan tura ttwalin-tt-id di Kabylie News, ur ẓriɣ acḥal d-ittwalin akkagi. Kabylie News Télévision. Voilà. Tanemmirt-nwen. Ttwalin-d xemsa i d-ittwalin. Tanemmirt-nwen, aql-aɣ ihi lḥedd dagi di tlemmast n temdint. Aql-aɣ tura, aql-aɣ i tlemmast n temdint pour éviter surtout les dames, ayen-nni, il faut éviter ad ddunt. Dda Sliman Buxari, nesɛedda-t-id, nexdem-as-id déjà un live, mačči un live, une vidéo, anda d-yehder akkit ɣef la JSK zik. Donc, voilà, ma tura ad awen-id-sɛeddiɣ kan akka mebɛid, ma yella wamek. Dagini la Grande Rue. Voilà, la Grande Rue. Voilà. Alors, kan kan. De telle façon, voilà. Voilà. Voilà la circulation automobile. Voilà la circulation automobile. Voilà. Tameddit n wass. Ttiɛad ihi, ḥadret ad tettum ɣef 9 n yiḍ yid-neɣ, micro ouvert, asawaḍ yelli, i tedda ad d-nini tanemmirt, ar tufat.